Notun Grooming aro Wellness Service Grand Salon and Spa koi kena aji khulishe 4th Mile opposite Central Jail, Chumukedima te. Grand Salon and Spa te sob international products aro experienced staff khan hi ase koishe, affordable prices di kena. Aro etu opor ek moina nimite 15% discount dibo koishe customer khan ke. IB details sabo report Adona logote. Apni sundur hua opor alop attitudes bi add kuribole mon thakile, yate aji 4 Mile te etu Grand Salon and Spa bi aji pra khuli kena service dibole laga ase. Cameraman alop moi ke follow kuribi aro bitor te jaina moikhan ekta duita hoile bi kotha kuribo, tai khan laga service kineka di ase. Aro moikhan jana nisna moikhan laga state te hoile bi grooming aro wellness service bi bishi demand kura laga bi ase. To etu bi ekta moikhan nijor ke alop halka kuribole mon hoile, nohoile bi alop sundur, Isor pra sundur bana opor te alop touching dibo mon hoile yate bi tahan aji pra etu Central Jail la opposite te ase, aji pra tahan khuli kena ase aro yate receptionist bi bohina ase, tai bi sundur ase aro salon bi ekdum sundur banai na tahan etu service dibole laga ase. Aji he inaugurate kurise aro yate proprietor logote bi, malik logote bi moikhan kotha kuribo, tahan ki ki service dina ase. To ase na, apni la malik bi ase na? Okay. Okay, thank you. Ahi jaise, hi, hi. Thik ase, apni khan aji Grand Salon and Spa, apni khan la tu aji pra khuli kena jabole ase. To ki ki service apni khan yate pra ki ki service di ase? Moikhan yate hair beauty ase, hair la ase, aro full body massage, like wellness la ase. To yate treatment to hair spa, hair styling, aro sob keratin khan, etu khan ase, aro beauty la facial moikhan sob international products khan ase, facial bi products khan, aro moikhan full body massage like scrubbing, full body pack, full body massage ase. Acha, thik ase. To itya sob ekta combo te ase, apni la salon aro spa bi ase na. To kineka ase, ine apni khan jana nisna Dimapur te bi etu salon spa khan bi bishi ulai ase. To dusra khan laga spa aro salon ke compare kurise koile ki differences yate apni la salon te ki differences aro ki benefit ase? Price bi reasonable price ase, aro sob staff khan well trained staff khan ase. Acha, kiman jana ase itya apni la yate salon te staff khan? Aro dusra jaga te pra ani la ase na, na yate local khan he ase? Staff khan sob bahar la ase, sob 10, 15 years experience ase, sob bahar la ase. Like dangor dangor hotel khan te, institute khan te kam kurine, training loine, well trained khan etu khan he ase. Aro yate right now 10 staff ase moi logote. To ahi kene apni khan bi ahi kene try kuribi yate. Acha, to aji khuli na ase, eku offer ase na nai? Offer customer khan ke first aise koile, eku offer khan di ase na nai? Offer to 15% offer ase, 1 month kine. Acha. Like full sob treatment kine. Acha. Mane sob treatment, spa khan hobi, salon khan hoile bi sob 15% discount. Yes, yes. Hoi. Moi ke dibo na nai? Dibo to, of course. Apni 20% di dibo. Acha, to apni bi iman young ase, hoile bi eneka dangor Grand Salon and Spa yate khuli na ase, to ki interest loi na apni etu yate Dimapur te khuli ase? Yate moi bi 10 years experience bahar te ase, bahar te Goa te kurina aise. To eni bhabana kura, pura bhabana kura nishina to ajikali Nagaland te bi bishi beauty wellness khan manu sai na. Etu para to moi bi moi la dream te thakishe to khuli bole. To aji success hoishe to moi khuli bole. To apna bi eni viewers khan ni sa khan bi ahina visit kuribi moikhan la service. Aro moi bi ekta makeup artist and for spa, I'm a therapist and makeup artist. So do visit, please come and visit. Aro yate benefit tu yate silent places ase, 4 Mile ase, opposite Central Jail. Parking lot bi eman dangor ase niche te. 6 month moi jaga bisari thakishe, eman bisari thakishe, jaga toh pa nai. Toh etu para this time toh etu moi la parking lot bi eman bhal paishe. Etu para toh etu side te na, etu side te enka khuli na buhi, sufficient ase. Thank you, moikhan ke share kuri dia karne. Itya Grand Salon and Spa ase, etu Central Jail laga opposite te. To ekta bhal khobor tu hoi, bishi manu eneka alag alag jaga te bi salon aro spa bi ase. Hoile bi yate ekta bhal khobor tu 1 month nimite, customer khan nimite 1 month nimite 15% tai discount kuri kena, discount di kena jabole laga ase. Aro age te etu proprietor pra koa nisna sob services yate alag jaga te ki ase, etu sob services di kena takhan jabole ase. Aro main tu city te jaise koile tu parking bi napa laga bi bishi eneka disturb hoi jai. Hoile bi yate tu parking lot bi bishi ekdam dangor ase koise. Aro tai khan laga staff khan itya experts, 10 to 15 years experts thaka khan he ani kena, bahar pra ani kena etu salon aro spa tu aji pra khuli kena jabole laga ase. Interest thaka khan etu Central Jail laga opposite te ase, ahina tai khan laga service bi try kuribi aro 1 month te 15% discount dibo koina itya age te janai dise. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.